Ewe, Benin no dey carry last. Agwagwa. Edo no dey carry last. A very dark man yo, Benin no dey carry last. Benin no dey carry last. Agwagwa. Benin no dey carry last. Agwagwa. Enya. Benin no dey carry last. Agwagwa. Ah? Ogia se, ogia kankan your bo. Ako. Una know say the day wey they give birth to child, you pour kankan for a mouth, you know how e dey feel? Oh, Jesus. Very dark man no wear shoe go. No shoes. E no wear shoe, my people. E no wear drawers. E just use our traditional asoebi take cover. Ekia, ekia ye lagbalagba ye wa ni. Hey, hey, wait, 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 wait. Very dark man. Benin no dey carry last. Awawa. If na ashawo gaya hi, any yanya na miya. E social media no. Talkative. Na Benin dey carry first. Benin na dey carry first. Akuna kuna. Na Benin dey carry first. Everything. Okpo. Ekia no hua, ekia nekere. Na Benin dey for the same. Uwe no vada. Na Benin dey dey see. Benin no dey carry last. Awawa. Benin, e dey no dey carry last. If Benin carry last, you know say something is going on. Benin can never carry last. Can you guys see very dark man and your juju man? Oh God. Ogia kankan, all champagne. Now he throw away for his hand. See am na. Benin no dey carry last. You will learn. Una wey dey pursue very dark man. You will learn in a very hard way. You must learn. If una no learn, if I bomb to fear over. Anyhow, you people must learn in a very hard way. You want to try our very dark man, our Edo pikin? You are joking. You are playing with fire. Fire go burn una. Fire go burn una ekia. Very dark man no wear shoe. Fire na go burn una. A fire can gag you wakia. Very dark man no wear a dress. See am here. Very dark man no wear dress. He say he don come for una. Una must learn, oh. In a very hard way. I love this one. Very dark man, congratulations. For you to wear, do this one. I know your next coming. Una see the bead wey dey hand. Una see wetin dey hand. The cowries wey he put for hand. No be the one wey he put for inside ekia. Cowries dey inside ekia. Lot of things dey inside, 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 my people. As I dey talk to una so, that call don catch fire today, anyhow. Na Benin o. Benin no dey carry last. If you go Europe now, you go Italy, na Benin gbashawo se. Anywhere where you go, na social media, na their mouth long pass. I see the other one wey dey say Yoruba woman put am for inside akpekusi, lick am. I wan vomit. Benin don do the one wey pass that one. Na Ziobo you wey. Wey, Benin hold the door first Ziobo you wey kpekusari la la wey. I beg you, my people, make una congratulate very dark man. He deserve am. Una congratulate am. Iya wo ara mi eve, ara mi no gbe ve nu gbe o ederi e. Yes. Very dark man stand for the truth. If una like, make una from here card read tomorrow. Very dark man has come to stay. You no get anything una wan do. Shey na juju na, you don carry juju enter social media. Very dark man, very dark man. My Edo pikin, God go bless you. Na so we dey do am. Anyhow, you no see that year, agbele come ho. Everything na dem dey break. Dem go pour water for man, cause everything. Na Benin people dey do am. Akuna kuna na dem. Born here, born here na dem. No stay husband house na dem. Gbashawo na dem. Talkative na dem. Lie on people on social media na dem. Me, I no dey inside though. So, according to the news, Ewe, Bobrisky Ewe. don slam me 1 billion naira lawsuit. Ewe. And inside the letter, him talk say the recording wey I post, say na AI generated. Ewe. And also, he say make I apologize to am. Bobrisky. And also, he say make I retract Person everything. Very Dark Man. So Bobrisky slam me 1 billion naira. 1 billion. But wait, oh, Bobrisky, no be say you wan buy yourself which day for I just tell you. Buy again. Ewe. I say you wan buy yourself. My people. Nigerians, this case, they will definitely exchange their credibility. My people, no be small thing oh, Very Dark Man. Hey, after I don release the releasable, my people. Right now, Bobrisky and the godfather and the godson and everybody that leak everything that leakable. Right now, as we are talking, there is fire on the mountain. He's suing the Very Dark Man. Oh God, oh God, Bobrisky. Oh, Very Dark Man talking for this video. Say the day wey you sign now to sue am, na that day you sign your all the kaka kuku wey dey inside your onisan. Both the one wey dey support you, both the one wey no dey support you. He say he go wo, oh, he a wall we say all adia. Bobrisky, may we listen to Very Dark Man. Credit to you, Very Dark Man. Oh yeah, more listen. Here I am. All right. So according to the news, Bobrisky don slam me 1 billion naira lawsuit, and inside the letter, he talk say the recording wey I post, say na AI generated. Ah, boy. And also, he say make I apologize to am. Apology. And also, he say make I retract everything. I retract So Bobrisky slam me 1 billion naira. 1 billion naira suit. Say you wan buy yourself. Ataja. You no wan buy again. Ataja. I say you wan buy yourself. I me too. Anyways, Nigerians, this case, they will definitely exchange their credibility for my publicity again as usual. Credibility. I will suffer them. They go hear am hot hot. You understand? You see this Bobrisky, you hear am? Hot hot. Some You say you go hear am. Integrity will go down. A lot of them, their integrity will go down. Ewe. You will hate why you put yourself for. You will hate why you take this case like this. Ah, boy. I promise you that. Let's bet that. Ewe. Yo, Bobrisky. There's a conspiracy. Bobrisky. Now you people, You forget say the first time when you call Very Dark Man, now you go again. You know where you want go again now? Who no know, you know. Oh, my people, more listen to Very Dark Man. Let me open your eyes. Open our eyes. Starting when I posted that thing, you know, barely 24 hours. Falz give me 24 hours, say make I apologize and make I retract them. Meanwhile, on the other hand, Bobrisky was confused. He kept on posting some things. He kept on posting some things to the point where we say he can't post saying they depressed, he won't buy himself. From nowhere, Bobrisky now don get strength. So they sue me, they tell me say give me 24 hours. Ah, boy. That means e be like say they don dey work together now. Do you understand? Now I'm beginning to feel like the reason why nobody's addressing Bobrisky is that e be like say if they address Bobrisky, Bobrisky go talk more wey go cause problem. Because that one mouth dey leak. Ewe. So they obviously try to cover something. Bobrisky, your mouth dey leak. To believe that wetin I expose dey bigger than wetin I actually think say I dey expose. Ewe, one dig una o. Yes. Very Dark Man is digging Bobrisky and the Godfather. In the voice recording, he said he gave EFCC 15 million naira to drop the charges, which it is out there. When this case starts, they put money laundering from nowhere. EFCC remove money laundering. So that particular talk dey believable. Also, he say the do am, he no spend the right time when suppose spend for prison. Ewe. You understand? Also, he say he sleep for one lodge. Now, when one representative from the correctional facility come online try to do damage control, he shoot himself for leg. How did he shoot himself for leg? He shoot himself for leg. He said, Mr. Okuneye Idris. If you remember again, Mr. Okuneye Idris. The judge asked him, say, "Are you a man or a woman?" He said, "Be man." Meaning say, as him dey enter prison, he go go male facility. Na so. But that man wey come represent prison try to do a damage control, shoot himself for leg by saying that he's a girl. When Bobrisky enter prison because he get female features, that they go give him a special prison. Ewe, as you see say he get female features, why didn't you put him in the female side of the prison? You say you go put am for a special place. You didn't even say special place. You put am for a special place. Now he says his reason is that there are a lot of homosexuals that will devour Bobrisky. So why did you put him in the female part where all of them get toto to toto? Since you don already convert. He go use the banana wire all of them. Bobrisky never cut the banana. Eh, Papa. You are not really that smart. You understand? Now, again, Papa, what part of the law provides three gender? Our law provides two gender, male and female. So when did the prison now make an amendment of the old gender we have in Nigeria that they created a special place for him? Meaning truly, he actually get a special place wey no dey inside the prison. Two. Three. The account number wey that guy send money to when Bobrisky dey inside prison, EFCC, you will print that account number. You print all the money that entered that account during when Bobrisky was in prison. You print all the money that went out of that account. You understand? Then we will know all the people that he sent money to and the people that he received money from. And how much left the account. So we go know, say true, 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 whether he pay money or the way wey he take pay am. Do you understand? All the officers wey go don sort for one or two things. Again, the phone call wey he make, wey dem say na AI generated, wey Falz himself don agree say dem dey on the call, Bobrisky call am say he need 3 million. Say make him pay correctional officers. Did he later get money to pay the correctional officers? Okay. Because if Falz say he no give am, maybe somebody else gave him. Did he pay that money to them? I no go school, but I no be mumu. I be street boy. The street sense dey here. I no go school. I be proper street boy. I will stand for myself anywhere. Bobrisky. I see me like this. I fit stand the face lawyer. I no go school. You fit use better English than me, but Baba, I no be olodo. No reason am. Do you understand? So did he later pay somebody the 3 million? Now, Falz have already established that there was a call. Now, the prison, how many times person suppose make call in a day? So how many times Bobrisky get access to make call inside his special place? Fine and good. WhatsApp calls are encrypted. Do you understand? So how many hours Bobrisky hold him phone? Because if he get time to call Falz the bad guy, and he also get time to call this guy, where I get this evidence from, do you understand? And then he call some other one or two people inside there. How many times you give am phone? I don dey prison before. Yeah. And I know they don't let you carry your phone. And again, why would Bobrisky carry a phone inside and is comfortable to talk that long? And no officer was there with him to supervise the call and to know what he's saying. Because officers are usually there. You people are playing with me. You people will suffer They will learn. If your credibility don't go for my publicity in this case, may God punish me. If anything happen to me in this case, may God punish me. I go nowhere. Now the thing go stay now. This poto poto go run for all of my body. E kuku no concern me. I no send you now. You understand? I no send you now. So the person wey go enjoy all of this, na Deji Adeyanju, wey be the lawyer. You understand? Na Deji Adeyanju, wey be the lawyer. Na him go kuku enjoy himself. Una go brief, una go boost him profile. Because I can't lose. I can't lose. I can't lose. I never lose and I won't lose. You understand? Now, so at the end of the day, my lawyer is going to sue because of how the judiciary system in Nigeria is messed up. My lawyer is going to sue. You know say dem don caricature lawsuits and all this one for Nigeria. So Bobrisky don sue me 1 billion now. To caricature it more, Toto DK2. My lawyer will sue how much? Mr. Jollof. 20 naira. We just want 20 naira. Wetin dem dey call the other one? Iyabo Ojo. I'll make all of you look stupid in this country. All of you that is fighting our daddy Prophet Jeremiah. Nigeria, I'll make all of you look stupid, and you will look very, very stupid at the end of the day. You are going to learn. And you will learn a very hard in a very hard way. This will be Olodo. Olodo. Don't worry yourself. Now, some people are saying that man is claiming that he wants to fight for the people, but this is a personal vendetta. They are the take on. This is a personal fight. Let me tell you what a fight is. A fight has to be personal before it becomes a fight. Do you understand? The price of rice dey affect all of us. If I decide to speak about it, it's because even me, if I dey comot money dey wan buy rice, e dey pain me. It has to be personal before it becomes a fight now. I know a lot of you don't have sense, but it has to be personal. But like I said, you all gonna learn, and you all will learn the hard way. Don't play. Don't play. Else you gonna learn. In a very hard way. Ewe, my people. Una hear matter. E don set. E don set. Very Dark Man is ready to waliyan nisan. People. Bobrisky, Bobrisky, you know your life. You know your life is me bege bege. You want to try the Very Dark Man. He say you will learn, and you will learn in a very hard way. Like, how can you claim me and say you are a man? They finally put you in the female cell. You use your banana to duduvaga their kpekus. Hey, wonder they say it shall never end. Nigeria. Nigeria kekene otogi wia. There is no hope at all. There is no hope. E pain me for you, Bobrisky, say the second time. Second time, na kill Mohbad, abi how dem dey call that man. You let Very Dark Man enter your body the second time. Your own don finish. Patapata. You hear? He say he no dey lose. He no go lose anything. He say una wey dey push am, una go lose. And na so e go be. Very Dark Man don't have anything to lose. Na una go lose una credibility. Both the one wey say na godfather to you, all those things. You people will learn. And you will lose in a very hard way. Yes. You people will lose. And you will lose in a very hard way. See, Very Dark Man is there to destroy all of you all. Hey, my people. Very Dark Man don come again. This one, na operation fire to fire. No be only one they give am to Vinyati, all of them. All of them, they give am to all. Like and share the video. I no wan make this video too long. Una like and share the video. Say, Very Dark Man said, Bobrisky will learn, and he will learn in a very hard way. Bobrisky, sorry. No? See this one where you push yourself so, suing Very Dark Man. Very Dark Man say go sue you back. Every time una dey sue, una dey sue, una dey use sue dey pursue am. Say if una sue am, e go run, e no go come back again. He's still coming to you people. He's still coming to open una own son. Bobrisky say, Very Dark Man say everything. Bobrisky, Very Dark Man say, Bobrisky, everything for your own son, he go leak am. Na him wan leak am. He go make sure say everybody see wetin dey. Well, I wish you una well. Okay, una bye.